Satua Bawak Mamurda Sayang olih I Komang Alit Juliarta. Kaketus saking Pupulan Satua Cutet Suara saking Bali, nyujuh langit duur bukit. Magegéson Mén Karta majalan sambilanga ngenyang Nengah Rasti. Magrenotan wiréh ipun mesti ngaba tas kresek misi panganggo. Pianakné ngeling gerong-gerong tan parerenan. "Eda manying, Ngah, mendep." Mén Karta ngorin pianakné ané mara matuuh telung tiban pang sing buin ngeling. Pisagané pada saling takonin ngudiang Mén Karta luas ménggal-énggalan ngandong pianak saha ngaba panganggo. Muané toliha telah sebuh. Nu ada tampak laad getih, matané bengul. "Nak kénkén Mén Kartané, Yan?" Nyoman Sudarta matakon tekén Wayan Darmana, makadadua pisagané Mén Karta. "Sing tawang tiang, Beli Nyoman. Uling tuni sing maan tepuk, maan dibi gén mapapasan." "Sing miegan jak kurenané, Yan?" Nyoman Sudarta cucut matakon. "Sing tawang tiang, Beli, pang sing pelih nyén tiang ngomong." Sing pelih pisagané narka unduké ané makada Mén Karta magedi uli jumahné. Wiréh makejang suba nawang kénkén kahanan keluargané Mén Karta, kéwala makejang siep mendep. "Nah, Yan, Beli masih tusing bani basanget ngurusang keluargan anak, wiréh ento pribadi besan. Jejeh masih," Nyoman Sudarta masaut. Kénkénang sing jejeh. Kurenané mara pesu uli penjara suud matahan ulian majaguran di kalangan tajené. Ada orta, Pan Karta masih milu bareng ngamatiang anak dugasé ené. Kéwala, neked jani tondén ada ané bani mastikayang. Liu ipun ngelah timpal préman, kéto masih pergaulané soroh préman ané demen mégal, matajen, majaguran, minum, ada masih ané laad dadi bogolan ulian ngemaling, marikosa, muah ngamatiang anak. Ulian jejeh pisaga-pisaga sing pati sanget matakon ajak Pan Karta. Jejeh. Tuah bisa makrimik dogénan di duri. Sujatiné Pan Karta pidan nak luung, sayang jak kulawarga. Diapin uling pidan demen majaguran, kéwala ipun sing demen nyemak gaé mamati-mati. Nanging sesukat pianakné ané pilih duur, Wayan Karta, mati, ulian pugpugina laut orosa ajak sepéda motor kén musuhné, ulian ento ipun malénan. Timpal-timpalné kaukina ajakina bareng ngamatiang anak ané ngamatiang pianakné. Alih-alihina tusing ketemu. Pamuput polisi payu ané makatan malunan. Suba mapenjara anaké totonan ajak nem ané makemul ngamatiang Wayan Karta. Sesukat pianakné paling kelih kalud muani aukud mati, Pan Karta cara jelema paling. Sing taén ipun ngoyong jumah, somah jak pianakné ané manengahan sing taén runguanga. Geginané tuah matajen jak majaguran. Suba ping kuda kadén dingeha ipun miegan. Kéto masih dingeha maan pipis liu tur orahina bareng ngamatiang anak. Malénan bikasné kén ané pidan. Mulih abulan cepok paling makelo nganti sanja laut buin luas. Mén Karta baan sayangné ngajak kurenan, mara tawanga Pan Karta mulih, jumujug pesu meli darang nasi. Prajani nyakan pang ngelah nasi anyar turing anget. Kéto masih darangné ané jaen. Kenehné tuah abesik, Pan Karta nyak seleg madaar, apa buin nyak nengil di jumah tusing buin ideh-ideh. "Beli, madaar malu, nasiné suba lebeng, kéto masih darangné, ada bé pidan demenan beliné." Mén Karta ngajakin kurenané madaar. Pan Karta pesu uli kamarné, matianga rokoné ané nu buin atugel. Kéto masih siupa kopi agerosan satondéné bangun. Ungkabanga tekep darang nasiné. Seken ada pindang mabasa bawang matah demenan ipuné. Negak ipun sambilanga madaar, Mén Karta bagia nepukin muanéné seleg madaar. Diapin kudiang jelékné, Pankarta wantah kurenanipuné. Bapan pianak-pianakné yadiastun pianakné nu adiri. "Beli jumah masaré?" Mén Karta matakon. "Sing nawang." "Jumah masaré nah, Beli, tiang kangen masaré bareng jak Beli," Mén Karta nglemesin. Pankarta mendep. "Beli, Beli lakar mandus, tiang suba ngangetin yéh." "Bénjep mandus," Pankarta masaut bawak. "Beli." "Yén dadi tiang ngidih ajak Beli, suud ja Beli bareng-bareng dadi préman, suud matimpal ngajak timpal-timpal Beliné ané jani. Tiang jejeh kadong joh Beli menceban, nyansan nyelekang pajalan Beliné. Tiang ngomong kéné ulian tiang sayang, kéto masih ulian pianak iraga. Diapin Wayan suba malunan ngungsi ka genah wayah, kéwala iraga nu ngelah nengah, Beli. Diapin maawak eluh, Nengah Rasti tetep pianak iraga." Lantang Mén Karta ngomong, Pankarta mendep dogénan. "Beli, dadi tiang matakon?" Pankarta tuah matolihan tusing masaut. "Saja Beli bareng ngamatiang anak ané dugas aminggu tepukina di telabah ento?" Pankarta mendep. "Beli, sautin patakon tiangé." Mén Karta nesek. "Saja apa tusing?" Pankarta majujuk laut magedi. Kutanga nasiné ané tondén telah dara. Mén Karta nguber kurenané, gisianga liman kurenané laut kedenga tusing baanga pesu. "Beli, sautin patakon tiangé, tiang sing nyak Beli nganti malaksana buka kéto, ingetang pianaké, Beli, pang sing tulada manipuan." Bes liu mirip Mén Karta mamunyi, belbelan otakné Pankarta. Ping keti matakon ngaénang ipun pedih. Mimbuh matakon unduk anak ané mati dugas aminggu ento. Prajani Pankarta ngantem somahné getih pesu uli bibihné Mén Karta. "Endepang awaké, awak lua da pati milu-milu urusan nak muani, panaké gén itungang." Mén Karta ngeling sambilanga naanang sakitné. Jejeh kenehné nepukin muaniné nganti bani nyagur. "Tiang tuah matakon, Beli. Pelih tiang matakon kéto. Tiang somah Beliné." "Nyai mula somah icangé, kéwala eda Nyai pati sanget ngatur-ngatur icang, apa buin nganti matakon kéné kéto unduk pajalan icangé? Tengilang ibané jumah, sekenang ngempu panak, kuangan pipis ané baang cang." Keras munyiné Pankarta nyautin patakon somahné. "Sing, sing kuangan. To buin besik lakar takon tiang. Uli dija tekan pipis ané baang Beli kén tiang? Magaé apa Beli nganti ngelah pis bek? Sing ulian baya kén anak pang nyak ngamatiang anak?" Ngwanenang ragané matakon yadiastun ipun nawang, Pankarta nyangetang kal mamedih. Buin cepok muané Mén Karta kena bogem. Pankarta tusing nyautin patakon somahné. Mén Karta pungkat. Nyangetang ngeling sebet kenehné tusing nyidang naanang. Liangné dugas nyiagayang dedaran baan Pankarta prajani ilang. Kaliwat sakit kenehipuné maan munyi kasar, maimbuh kena antem. Madengan ipun bangun laut macelep ka kamar. Celepanga bajuné muah bajun pianakné. Jumujug pesu laut nyemak pianakné ané sedeng iteh madagang-dagangan ngajak timpal-timpalné. Pianakné ngeling gerong-gerong wiréh nu demen maplalian suba paksana luas magedi nuju umah bajang méméné. Mén Karta ngusap-ngusap yéh paningalan, kéto masih getih ané pesu uli bibihné. Tindakané ngambang, kéto masih kenehné lakar cerai apa lanturang. Tlektekanga pianakné Nengah Rasti ané makada ipun makeneh ping siu kal nyemak kaputusan. "Suud ngeling, Ning."